aprobá lei, anto pone nan na vigor huntu ku gobièrnu. Dikon? Mas ki ratu lo mi splika henter e proseso legislativo i nos lo komprondé esei tambe. Ban na e promé tarea básiko ku ta e e tarea pa kontrolá gobernashon. Tin diferente hèrmènt einan tambe ku miembronan di parlamentario di parlamento tin ku nan por hasi uso di dje pa por ehersé e ròl ei. Por ehèmpel e derecho di interpelashon. Esaki ta un derecho ku hende sa menshoné pero ku hopi bia e no ta e no ta bin padilanti den práktika. Dikon? Pasobra e derecho di interpelashon Ta un derecho de facto di haci pregunta, cu derecho pa haña contesta tambe di e minister, pero bo mester di permit di Parlamento prome cu bo por eherce esaki. Ke men bo ta manda un peticion aden pa medio di presidente di Parlamento, anto seguidamente Parlamento lo tin cu trata e peticion, anto ora cu bo haña verlof, permit, Anto e ora ei e interpelashon di e minister por tuma lugá. E ta un derecho basta, laga nos bisa, e ta un di e derechonan poko pisá, den sentido ku si un minister mester wòrdu interpelá den parlamento, ya einan kaba bo por sinti pasobra, kòrda bon, parlamento a duna e verlòf nesesario pa e ta tuma lugá, ya einan bo por sinti kaba ku e minister su stul ta tambaliá. No ke men no ta algu ku sin mas ta sosodé tampoko. E derecho di hasi pregunta ta un derecho poko mas, laga nos bisa, suave, den sentido ku miembronan konstantemente ta hasi pregunta pa nan haña kontesta. Nan ta hasi preguntanan por eskrito, konforme artíkulo 96 di nos Reglamento di Òrdu, pero tambe nan ta hasi preguntanan durante e reunionnan ku tin den Parlamento mes tambe. Anto, entre Parlamento di Kòrsou i gobièrnu tin un protokòl firmá for di aña 2013, den kual ta stipulá ku gobièrnu en prinsipe tin dos luna pa kontestá e preguntanan aki ku a wòrdu hasí por eskrito. I dado kaso minister òf gobièrnu no por kontestá, le tin ku duna un splikashon esei tambe mas pronto posibel ta dikon. Kon tal, e protokòl aki ta sirbi pa tòg mara e minister na un término pasobra den nos areglo di estado no ta pone ku tantu palabra ku e minister tin un término pa kontestá. E ta bisa si ku e minister lo tin ku kontestá. Foral si bo mira e aklarashon riba e artíkulo, e ta mustra ku e minister, òf meskos ku e parlamentario por hasi e preguntanan, mesun derecho tambe ta ankrá na otro banda pa haña risibí e informashonnan òf kontesta nesesario. Úniko motibu ku un minister por tin pa no kontestá ta por ehèmpel si ta trata di sekretonan di estado etc. Ku e no por divulgá públikamente. E derecho di presupuesto ta un derecho hopi importante. De fakto, e temporada ku nos ta tratando e presupuesto di pais Kòrsou, semper gobièrnu ta entregá e konsepto di lei di presupuesto, pasobra presupuesto ta bini den forma di un lei formal, riba e dia di apertura di aña parlamentario ku ta e di dos djamars di sèptèmber. Anto, ora ku esei sosodé, e Parlamento ta kuminsá ku tratamentu di e leinan. Anto na final, ora ku e proseso kana su kaminda, Parlamento lo tin ku vota pa aprobashon di e presupuesto, e lei di presupuesto. Si un Parlamento rechasá un presupuesto, Gobierno lo por interpreta esey como un tipo di desconfiansa den e maneho di gobierno. Anto rey den un situacion normal e gobierno ey tambe lo tin cu saca su conclusion. P'esey e derecho di presupuesto ey ta un derecho bastante importante. Es mas, tur ministerio ta wordo dirigi a base di un maneho pero cu bo por traduci bek den cuanto e ta costa. Anto na momento ku Parlamento por ehèmpel ta tratando e presupuesto, digamos, Si gobièrnu introdusí un tipo di rekorte den un presupuesto di un ministerio, parlamento haña ku mester bini bèk ku esei riba e presupuesto, e parlamento lo por bin ku, por ehèmpel, un amienda pa hasi un kambio den e konsepto di lei. Anto, si dado kaso e amienda wòrdu aseptá, esei ke men ku apesar ku gobièrnu kier a hasi e rekorte, esei no por tuma lugá pasobra parlamento a kambia esei durante tratamentu di e presupuesto di pais. Moshonnan di parlamento tambe ta un hèrmènt ku parlamento ta usa, pero un moshon ta un deseo, un ekspreshon di un deseo di un parlamento, no nesesariamente un moshon mester keda ehekutá. Un eksepshon ta un moshon di deskonfiansa. Na momento ku parlamento aprobá un moshon di deskonfiansa, esei sí ta enserá ku e minister òf gobièrnu kontra kual el a wòrdu tumá mester tuma su retiro. Anto, un moshon di deskonfiansa hopi bia ora ku e wòrdu duná kontra un minister, en partikular e minister ta entregá su retiro, anto ta keda yori na gobernador ku gobièrnu, den e kas kinan pa firma e ontslagbesluit pa e e retiro bira efektivo. Resientemente nos a mira esei, por ehèmpel na Aruba. Ora ku un moshon di deskonfiansa wòrdu firmá òf wòrdu aprobá kontra henter un gobièrnu, esei no ke men ku tur e gobièrnu ta babai anto no tin nada na su lugá, nò. Ta keda pa e pais por wòrdu goberná semper mester tin un kantidat di minister mínimo ku por hasi gobernashon. Pasobra un pais no por ta sin gobièrnu. E kas kinan. Anto kiko ta sosodé? Minister president ta entregá retiro di e gabinete, e gabinete ta bira demisionario. Anto dado momento ora ku tin un gobièrnu nobo, despues di un henter un ronda di konsulta, ku tin un gobièrnu nobo pa huramentá anto, anto en todo kaso e ora ei e minister president nobo entrante ta firma e ontslag di e minister ku ta saliente, anto e ta firma su mes benoemingsbesluit tambe. Asina ei e minister saliente ta sali na na momento ku tin un minister president nobo pa drenta. Tambe ta asina ku parlamento ta enkargá ku nombramentunan, por ehèmpel e nombramentu direkto ta e nombramentu di ombudsman, pero tambe parlamento ta duna laga nos bisa rekomendashon pa nombramentu di miembronan, manera por ehèmpel miembronan di Algemene Rekenkamer, Kontrolaria General. Anto Parlamento tin diferente otro organo ku e ta traha hopi será kuné, manera entre otro e Rekenkamer mes, e Kontrolaria General. Dikon nos por konsiderá Kontrolaria General komo e man atministrativo ku ta hasi investigashonnan den loke ta kon uso di fondo públikonan ta den diferente entidat ku tin medionan públiko ta usa, manera por ehèmpel fundashonnan ku ta wòrdu supsidiá dor di parlamento etcetera, lo por tabata ta un kaminda ku Kontrolaria lo por a yega. Te ku dia nos haña e kaso di UTS, kaminda ku dado momento ora ku a saka un moshon pa hasi investigashon den UTS, anto einan e organonan di UTS mes a disidí ku esei lo no tuma lugá, anto ku nan rason dikon, pasobra e lei aktual di Kontrolaria General no ta permití pa Kontrolaria General sin mas drenta den organonan ku no ta públiko. Por ehèmpel NVnan di gobièrnu, por ehèmpel fundashonnan ku ta risibí supsidio. E por drenta kon tal ku ora ku nan pèrmitié drenta, pero e no por fòrsa esei. Anto esei ta un kos hopi importante ku manera m'a bisa ta parti di. E desaroyo di nos demokrasia parlamentario, un demokrasia yòn ku ta desaroyando ketu bai. Nos a sigui pa e siguiente slide. E prosedura di lei. Ora ku un gobièrnu, un minister, por ehèmpel, ke bin ku un inisiativa di lei òf un lei di gobièrnu, kiko ta sosodé? E ta presentá esaki, anto e minister konserní òf e ministernan konserní ta firma huntu ku gobernador. Gobernador ta bid aan, manera nos a bisa, e proyekto di lei, e konsepto ei na parlamento. E konsepto ku drenta na parlamento ta wòrdu tratá den algun fase. E promé fase ta den Komishon Sentral. Dikon? Komishon Sentral ta un komishon di preparashon. Den e komishon ei ta hasi preguntanan tokante di e lei na gobièrnu, pa gobièrnu kontestá. Anto e preguntanan ei ta bai den un asina yamá relato. Anto Gobièrnu lo tin e deber e ora di kontestá e preguntanan ei ku un nota. Ora ku e nota wòrdu presentá na Parlamento, de fakto ku tur e preguntanan ta kontestá, e lei ei e ora ei ta apto pa bai den un sekshon di reunion públiko di Parlamento den kual e ta wòrdu tratá pa yega na votashon. E loke mi a bisa ora di e Komishon Sentral, e bo por hañ'é tambe den un fase kaminda en bes di saka un relato, Parlamento ta saka un relato preliminar. Anto esei ta indiká ku ainda kontestando ku un nota, den e kaso ku nos ta yam'é un memorie van antwoord, kontestando ku esei, ainda e no ta kla pa bai e sekshon públiko den tratamentu pa votashon. Anto e remesa bin un di dos tanda. E por yega te di tres tanda. Kon tal ku ora ku tur e preguntanan haña nan kontesta di akuerdo ku e boluntat ku Parlamento ta ke pa nan wòrdu kontestá, anto e rei e lei por yega na tratamentu pa votashon. Una bes e lei wòrdu votá, ke e votashon sali ku Parlamento ta aprobá e lei, Anto finalmente ta bin e ora e fase kaminda gobièrnu lo tin ku bai publiká e lei. Ta ora ku e lei wòrdu publiká, anto e ora ei numa nos por papia di un lei ku a drenta na vigor, konforme e reglanan ku nos konosé. Ora ta trata leinan di inisiativa di Parlamento mes, tur parlamentario konforme artíkulo shete shete di nos Areglo di Estado tin derecho di bini ku nan propio inisiativanan di lei. Esaki ta un derecho ku laga nos bisa hopi importante, pero ku tin bia hende ta balotá. Den den ki sentido? Parlamentarionan tin e derecho bèrdat di bini ku inisiativa di lei. Anto e trayekto ta mas o ménos manera mi a deskribí awor tambe, ku nan ta entregá e e konsepto. E konsepto na promé lugá ta bai pa konseho, sea di por ehèmpel un ser, depende e tema, òf e ta bai direktamente pa e e hunta di konseho, ku ta Raad van Advies, pa konseho na promé lugá. Den e fase ei nos a papiando eigenlijk di un loke nos ta yama un voorontwerp. Ke men e no ta un konsepto kla ainda pa wòrdu tratá, pero e ta un konsepto ku ta bai pa sintimen pa tende e sintimentunan di e órgano di konseho. Ora esei ta ora esei bini bèk, e konsehonan bini bèk, anto ku Dado momento e proyekto di lei aki a wòrdu adaptá konforme e konsehonan aki òf ku dado momento tin splikashon pakiko no a adaptá tur e konseho e konsehonan den dje, anto e ora ei e ta bai kana su kaminda di Komishon Sentral, ta bin pregunta tambe den un relato e miembro òf miembronan ku a bini ku e inisiativa di lei ta kontestá e e preguntanan ei. Porque men parlamento ta hasi miembronan mes pregunta, miembronan ta contesta nan por escrito, tur esaki ta bay por escrito. Anto despues ora e proceso ey tambe caba, e por bay reunion publico pa votacion. Ke men e proyekto, e proseso di di leinan, tantu leinan di inisiativa i leinan di gobièrnu, ta un proseso ku ta tuma su tempu. E parti di gobièrnu, por ehèmpel, mi no a splika ku e ta bai Raad van Advies pasobra na momento ku Parlamento risibié ya el a bai e e trayekto di Raad van Advies kaba. Anto despues e ta yega serka Parlamento. Awor kiko ta pasa si dado momento nos haña nos ku un situashon ku Parlamento ta trata un lei ku di kual konsehonan a bisa ku e no ta bon pa wòrdu tratá den forma ke ta, pero Parlamento ta insistí trat'el e tòg. Konsekuentemente, ora bo yega na e fase ku bo a vota p'e, ku el a wòrdu aprobá den Parlamento, ora e bai gobièrnu pa publikashon pa drenta na vigor, gobièrnu e ora ei ta konsultá hopi bia ku e hunta di konseho un bia mas, òf asta si e no hasié, e ta present'é na gobernador pa wòrdu firmá, anto gobernador ku tin motibunan por manda e lei aki pa laga nos bisa wòrdu destruí dor di Reino. Dikon? Pasobra gobernador tambe tin un areglo di gobernador Gouverneursreglement, ku ta bisa, si mi tin artíkulo diesinku, ku dar momento gobernador por laga toets e leinan aki, vooral ku den sentido ku nan ta den violashon ku normanan di bon gobernashon òf por ehèmpel ku tratadonan òf otro ordenansanan. Den un kaso asina e tin tur motibu pa laga destruí E lei, e lei pues ku a pasa tur su rondanan, yega te na votashon, wòrdu aprobá dor di Parlamento tòg no ta yega na drenta na vigor. Bo tin tambe ku tin bia gobièrnu pa un òf otro motibu no ta ni sikiera yega e laga yega asina leu. Ku gobièrnu fei ora ku Parlamento aprobá e lei anto ku nan haña ku e lei pa un motibu òf otro ta kontradiktorio, por ehèmpel, ku otro leinan establesí, por disidí pa no present'é pa firma pa publikashon, anto e ora e lei ta bai na moda di bisa den un lachi, anto e ta keda drumi eiden, anto e no ta bira lei nunka tampoko. Eseinan ta kosnan ku a sosodé. Mi por duna ehèmpel konkreto, na 2012 Parlamento a pasa un lei di screening, i tambe un lei di hèlm di kuòt. Por ta algun di presentenan sa di eseinan. Kon tal e lei di kuòt ku tabata ta un lei ku a pasa den su fasenan di parlamento kompleto te yega na votashon i wòrdu aprobá, te awe na 2020 ainda no a wòrdu publiká. Konsekuentemente no ta obligá tampoko pa usuarionan di kua ta usa un hèlm. Esei ta loke a sosodé. Esei ta un ehèmpel. Tin mas. Ora ta trata leinan di Reino, esei ta un otro trayekto ta kana. E leinan di Reino ta wòrdu inisiá den e órgano parlamentario di Hulanda. ku ta Tweede Kamer e kaso aki. Anto si ta trata e ora ei un trayekto di lei, e minister plenipotensiario riba mandato di e minister di Asuntunan General ta atendé e lei aki den Hunta di Konseho di Reino, di Hunta di Ministernan di Reino i Atraves di e kanalnan ei, e e lei ta sigui kana su kaminda. Por yega asina leu ku, por ehèmpel, Parlamento lo por duna un relato, ke men manda pregunta ku un relato, i nan ta wòrdu kontestá, pero hopi mas leu nos no por yega. Ora ta trata un tema ku direktamente ta trata algu ku por konserní Kòrsou, anto e ora ei Parlamento di Kòrsou na momento ku ta trata e lei aki den Tweede Kamer lo por manda delegadonan speshal òf un delegado speshal, anto e delegado speshal ei ta representá Parlamento den tratamentu di e lei. Kiko e delegado speshal por hasi? E por debatí den Tweede Kamer i e por presentá amienda tambe, pero e no por partisipá den e votashon. Ke men, Nos nos laga nos bisa demokrasia den e einan bo ta mira un défisit tambe pa loke ta nos demokrasia su e partisipashon demokratiko ku nos tin den tratamentu di leinan di Reino. Nos influensia ta poko. Nos ku ehèmpel, por ehèmpel loke a pasa ku e geschillenregeling. Nos ta mira ku ta tin masha ideanan over di esei for di promé ku dies dies dies, pero tambe bin ariba asta na 2015 a yega na un un palabrashon polítiko entre e partidonan tantu di e parti aki banda di Karibe i tambe Hulanda. Sinembargo, Hulanda Apesar ku ta tin e palabrashon aki hasi den ku miembronan di Tweede Kamer a bisa ku ya, gobièrnu den kuadro di dualismo ta riba su kurpa, anto no por obligá un minister pa tuma over e palabrashonnan ei den un lei di Reino. Entonces si a sosodé en bèrdat, ta p'esei te awe nos no tin un geschillenregeling apesar ku statut ta obligá pa yega na un geschillenregeling. Consensus Rijkswet tambe ta un parti ku ta kana su kaminda konforme un lei di Reino normal, pero den e kaso ku nan lo mester tin konsenso pa òf den tur e partenan ku ta firmante pa e esaki, esaki ta basá riba artíkulo 38, insiso 2 di nos statüt. Nos tin algun Consensus Rijkswet bastante konosí, e sinkunan di dies dies dies. Loke ku ta remarkabel di nan ta ku nan niun no tin un asina yamá beëindigingsclausule, den sentido ku pa yega na finalisashon di e reinan di e leinan ei di konsenso ei no tin un areglo delantá preskribí. Ke men, miéntras esei no wòrdu adaptá, e situashon ta keda ku si no tin konsenso pa beëindig nan, nan ta keda na vigor. Anto e konsenso tin ku bini di tur dos banda. Den nos reglamento di òrdu, manera mi a bisa ta un reglamento di òrdu ku ta bini di Parlamento di Antia, artíkulo 94 ta menshoná einan un samenwerkingsregeling di kual no ta na vigor. Dikon? Pasobra na momento ku tabata tin Antia i Aruba tabata tin un loke nos ta yama un Ministeriële Samenwerkingsraad. Anto e regeling akinan tabata regla kon a base di un sistema kaminda ministernan di diferente pais, por ehèmpel Antia i Aruba huntu tabata yega na sierto formulashonnan pa maneho pero tambe pa leinan asina yamá eenvormige landsverordeningnan. Kiko eseinan ta? Eseinan ta leinan ku e teksto ta idéntiko pa tur e teritorionan. E idea lo tabata ta pa kontinuá ku un samenwerkingsregeling asina despues di dies dies dies, es decir ku lo bo haña un minister Ministeriële Raad di e paisnan Aruba, Sint Maarten i Kòrsou den un areglo, anto ku nan por a presentá entre otro eenvormige landsverordeningnan lokal no ta e kaso. Awor aki formalmente no tin un regeling. Loke nos a yega di hasi ta por ehèmpel ku leinan ku Kon ku bai bin ta eksigí un tipo di konkordansia, a yega di palabrá si ku ta usa e mesun teksto i ta aprob'el igual den tur parlamento. Pero, natural, ora ku esei e proseso ei ta kana, bo no por obligá Fei Kòrsou pa parlamento di Aruba aprobá un lei meskos ku Kòrsou a kaba di aprob'é, sobra ta keda naturalmente na e parlamento di Aruba, por ehèmpel, òf di Sint Maarten pa hasi kambio den e ordenansa. Anto esei ta pone ku bo por haña ku e tekstonan, por ehèmpel teksto di e lei leinan sivil, por ehèmpel, nos kódigo sivil, Aki aya por ta diferensiá entre Kòrsou, Aruba, Sint Maarten. Pero e ta e ta trese un situashon tiki laga nos bisa pa pa manehá un tiki difísil òf kompliká den sentido ku e Korte Komun ku nos tin ta operá riba tur e islanan, anto e tin ku tene kuenta ku e diferensianan, por ehèmpel, tin bia minimal entre Kòrsou ku Aruba, entre Kòrsou ku Sint Maarten, etsetera, etsetera. Anto esei lo por a wòrdu evitá si bo ta tin un regeling kaminda ku bo ta bisa bo ta vota riba e leinan ei komo un eenvormige landsverordening. Kon esei ta bai den práktika? E teksto di lei ta pasa den tur e parlamentonan, ta bin un votashon preliminar, anto na final ora tur e parlamentonan vota preliminarmente, ta bai vota definitivamente riba e teksto ku a wòrdu aprobá den e ronda preliminar. Esei, asina bo por garantisá ku e tekstonan den tur e diferente paisnan ei ta igual. Ora nos papia di binimentu di den un reunion di parlamento, mi a menshoná awor ei e Komishon Sentral, anto mi a menshoná reunion públiko. E Komishon Sentral ta un reunion preparativo den sentido ku den e Komishon Sentral bo no ta vota pa tuma desishonnan ku ta mara Parlamento. Bo ta hasi esei den un reunion públiko. E palabra reunion públiko no ta nifiká nesesariamente ku e ta habrí pa henter públiko, nò. En prinsipio sí, pero bo por tin un eksepshon kaminda Parlamento por reuní ku porta será. Pero e ta keda un reunion públiko. No sea mi un reunion públiko. Ke men e palabra reunion públiko e ta un konsepto, no nesesariamente e ta nifiká ku e mester ta habrí. En prinsipio tur reunion públiko ta habrí, pero bo tin aki aya e posibilidat pa reuní ku porta será den sierto kaso. No opstante esei bo tin tambe e komishon sentral ku tambe ta públiko, den sentido ku públiko por vòlg'e.